Йӗпреҫре пурӑнакан ватӑ 2009-мӗш ҫултанпа черетре тӑрать. Суд йышӑнӑвӗ пур пулин те, паянхи кун та ҫӗрӗк пӳртре пурӑнать. Ӗҫе прокуратура хутшӑнни лару-тӑрӑва татса пама пулӑшасса шанас килет. Станислав Макарович вӑрҫӑ пуҫлансан 11 ҫулта пулнӑ. Нушипе тертне самай тӳсме тивнӗ ун. Политика репресси асапне те лекнӗ. Икӗ ача ӳстерсе ура ҫине тӑратнӑ. Халь акӑ мӑшӑрӗпе Маргарита Васильевнӑпа пӗрле кун кунлаҫҫӗ. Вӗсем иккӗшӗ те сусӑр. Станислав Макарович куҫ курманнипе аптӑрать. Пӳрте ҫӗнетме укҫи-тенки те, вӑйӗ те ҫук палӑртаҫҫӗ Кольцовсем. Ҫӗрсе кайнӑ ҫуртра питӗ кансӗр пурӑнмашкӑн. Питӗ сивӗ. Вот, шӑнапӑр. Арӑм те шӑнать, эп те шӑнап. Вот мӗнле мол каҫ, каҫ мӗнле ҫывӑрса иртсен мӗн тӑван ирсенчен тӑраппӑр та и вот кӑмакине хутма тытнаппӑр. А то холодно будет. Ҫак ҫурта 100 ӗмӗр каялла купаланӑ, анчах та ҫав ҫулсем хушшинче вӑл самай ҫӗрме ӗлкӗрнӗ. Пӳртре виҫӗ кӑмака пулин те ҫак шӑтӑксем витӗр ӑшши пӗтӗмпех тухса каять. Йывӑҫ ҫурта тул енчен кирпӗчпе ҫӗнетнӗ. Пура тахҫанах ҫӗрнӗ ӗнтӗ. Ҫурта тӗпрен юсамалла. 2009-мӗш ҫулта черете тӑнӑ вӑл. Саккунпа инвалид пулнӑ май ӑна черетсӗр хваттерпе тивӗҫтермелле. Пур Йӗпреҫре 520 ҫын черетре тӑрать. Ҫулсерен темиҫе ҫынна ҫеҫ хваттерпе тивӗҫтереҫҫӗ. Раҫҫей Федерацийӗн ҫурт-йӗр кодексӗн ал ҫиччӗмӗш статйипе килӗшӳллӗн, енчен те ҫурт юрӑхсӑра тухнӑ пулсан, инвалидсене пурӑнмалли вырӑнпа черетсӗр тивӗҫтермелле. Кольцовсем патне комисси темиҫе хутчен те килнӗ хыҫҫӑн ҫурт пурӑнма юрӑхлӑ тесе йышӑннӑ. Ватӑ ҫын прокуратурӑна кайнӑ. Иртнӗ ҫулхи май уйӑхӗнче суд пулнӑ. Йӗпреҫ район прокурорӗн ҫумӗ Александр Мадюшкин палӑртнӑ тӑрӑх, хула администрацийӗнче Кольцовсене пурӑнмалли социаллӑ ҫуртра хваттер пама укҫа-тенкӗ палӑртса хунӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Евгений Анисимов.